Bo khai tabuk bola khogwi tongo iko, bola sok tongmani, bono sok tubu nijeno iko, nasik baidi. Hete khokdi sikang, khogwi yalo rwdi iko, kaisa manwi nahawi yalo rwdi. Tongkhung mane chuwak bo tongo, tak. Tabuk mo songbai kai chuwak bai tangna da thas kai. Khokde, bal khai khokde. Mongha bola. Iko buma bo masa mangnwi tongo. O raj khajak ta buma ya. Themai biring tongo. Mo ta thas khe tangna ta chwng. Bola bwsa o ma thas khe tangnai thokchuknai. Tangnai chwng khai, tini khai. Tini tangnai na? Bal khe sai khan riga de. Thas khai da? Phan khai sadi. Khokbai kha de nong? Khokbai dakti. Paikha da? Boko? Kori, kori kha aro. Khokbai kha, chwng tabuk khokbai paikha. Songma nongno phulukmaliya, songmani pogwi thaka. Phuluknani. Ako, iko, tabuk khe songnai mono, songma phuluknai. Iko chuwak, mon pore khe chuwak bai tangnai, ang khai to, borok khai to nungya cherai khuk. Bo khuk rikha ta, borok chanai ta, thas khe chanai tini khe bo. Iko ta khai songbai kha, mole thokchuk kana. Kham jitha kana bwlwi kisa su. O bola munbai kha, ta khe bo thas khe tangnai, iko bola tak songbai paikha, bo tak sai tongo. Thora thoka? Ha? Betla thoka? Ang songmani? Wak bahan silai pada thoka? Pun bahan silai kai? Lai kha? Ha, ko khai. Moso yo ka? Moso ya kha mui thok thok ba. Moso ya kha se mui thok lasa.